Aitoki taake aitoomon intae toonkaik pokira are tena channel ang Olaikoni, ajoki intae karibuni oleng nining'ining'i ajo ewueji nenare itii. Tenaa erishata e dukuya ing'orita ena video naikilikuan naomon tenkanyit sapuk ajoki subscriber, ronya ina subscribe button paa ore enkata pookin nekipik video naa idol ake automatically naa aiko neijia pee kitum airiamari. Ore te video natulusoyie nekiimakita esiai, aiterwa opa ajo maimaki irubat osesen naa maiteru tendukuya. Nekiimakita opa esiai e dukuya naa ore tenakata naa ayieu ake nekiimaki esiai oorpapit. Ore irpapit naa meeta oltung'ani lemeyiolo tenikijo irpapit. Natejo opa tenkae video ore peeku irpapit kumok oleng tendukuya oltung'ani naa keji orkuju. Keya neji orkuju. Ore neji sii ormasi. Naa ore ormasi naa ijo duo oloontomonok oshi enoshi kata itanak inkera naa ore naa tiapa nemebarni omenyaaki abau erishata naoru enkerai orkina nebarni, neji naa keeta ormasi. Ore ajo siinanu naa ae arna naa keji irpapit oltaika naa iloormurran, keji naa opa oltaika, neya doi neji entaletian tiae rishata ajo siinanu naa piilotu alo aitereu, iloshi papit taa oopwo enkoriong oopiki opa nchadai ninche lelo ooji oltaika neji entaletian tiae kata. Ore pee kipuku tendukuya neetae enkomom, eetae orpura le nkomom naa enkomom naa dukuya tene taata enewuei ninye eji orpura le nkomom naa endukuya naake etii nena rubat pookin. Ore piintoki arrinyo oriong naa keetae empiding. Ore empiding naa enewueji taata empiding, enewueji eji empiding. Neetae orkodonyo, naa ore orkodonyo naa shumata tene kake tioriong endukuya. Neetae entoki naji enkushuai. Naa ore enkushuai naa ene, enkushuai taata ene, ninye opa eji enkushuai ajo siinanu naa. Eeta sii endukuya irpapit loo nkonyek enaa kulo lidoltata amu meeta oltung'ani lemeyiolo, neeta nkonyek ajo siinanu naa, naa keetae inchorroi oo nkonyek naa enewueji, enewueji eji enchorro taata enkong'u ashu nchorroi. Eetae sii enkume nemeeta oltung'ani lemeyiolo naa ore enkume naa ninye oshi naa eitumia oltung'ani enakata eyang'. Kake ore teshumata enkume tene naa keji enewueji osiosioni. Keji osiosioni neya neji iloikororom tiae rishata. Ore piintoki alotu eetae inkiok. Ore inkiok naa keeta siininye inkiok irubat enyenak amu keeta enkiok, ore enkae arna enkiok duo e kimaasai e atwa naa keji enkaluena, enkaluena. Neeku ina taata enkarna e atwa e kimaasai. Neeta siininye enkiok irishat enyenak amu ore ene abori tene naa keji esegerwa ashu isegerwani tenkaraki toonkiyiaa naa pokira are. Eetae sii nkitipeta naa eneji inkitipeta ashu enkitipet, enewuei opa nepiki ajo siinanu naa orkikwei opa ashu enepiki emunai. Ore ake kitii endukuya neetae enkutuk, neetae ilala, meeta oltung'ani lemeyiolo, neetae inchonito enkutuk aa ninche kuna naa ore tiatwa enkutuk naa keetae enoret naa ore enoret naa shumata tene enkutuk. Inewueji eji enoret. Neetae enyirt, naa ore enyirt naa enewueji taata nerish ilala we nchonito enkutuk. Eetae sii ormunyei, lelo ormunyei neji sii orboony, keji orboony tiae kutuk. Naa tenkutuk duo ang, tenkutuk ang keji enewueji orboony naa ninye oshi ejing ormunyei neetae isederi kune wuejitin, kune wuejitin eji isederi. Ore ake kitii enewuei neetae sii iltagiligil, kune wuejitin eji iltagiligil kulo ala taata liabori ole shumata. Neetae ajo siinanu eetae embuata enaa kulo ala lainei aare oitayioki naa ninche eji embuata. Ore sii piintoki alotu etii iltung'anak oorisha ilala kulo le shumata naa ninche eji enchilaloi, ninche eji enchilaloi. Neeku ore taata piigira aing'urr nidol naake ajo eeta, ore sii, eetae sii enkomom. Ore taata enewuei pookin naindim ake atejo enkomom. Ajo sinanu naa aiko nejia. Ore piintoki adoyio naa nena emurt, orgos taata ele. Naa ore tenaalo esiadi, ore tenintamanaa naa keji emurt.